Belai belai khe hambai media takhuk song bai malaimani tei kok salaiyani sujuk mama bai. Chwng tini oro chini Jamatia ha hoda twiwi alochona, chini Jamatia hoda khalai tongmani 18 ta moyal kao, 18 ta moyalo dui jona dui jona panchai tongo. Tei chini mwtai atai, mwtai kotor Baba Goriano twinai, tei Gomiti ma ama, Mabari, Sibari, chini Sib, Ama Tripuri Sundorino chwng puja khaikhe aroni ochai pujari khainai tongo chini Jamatia ha hodano, hoda khajago. Borokno twiwi chwng tini alochona ba kok salaimungni bisingtwi thung chini Jamatia ha hodao samung tangjaknai bwskangni samung chongjak rokno tangna bagwi tini achoklaijak. Oro tini takhuk media song bai malaikha, kok ma salaikha. Chwng bono simi ya, chini deso kwplwng sara rajyo bepi twiwi nirbachon ba chongmari kaisa janija bodolno twiwi keba khainai BJP, keba khainai Tipra Motha, keba khainai CPM Congress, bo belai khe jei walai, suglai, takhuk kaisa halai manya, mwkhang solai, bo no twiwi chini Jamatia ha hoda teisa tini gurutto twiwi ringlaimani ba kok salaimani. Tei salbrwi hoite salba, tini 24, je 28 thangna February, tei 5 din ni bisingo vote lekhanai 2 tarik March, bono twiwi chini Jamatia ha hoda jotto moyalo chwng tak tini kok pirnai je gonotontro no twiwi jara birodhi tongnai, bortoman sorkar khainai phano, chengphano chengphinai, paphano painai, je bodol painai, je borok chengnai-no jata khailaio, tak bo kwtal ya. Thangnaini 5 bosor age rogo bo je bul, omo hai bul lekha laimung, phoro hwnkhe tungphla laijak, ekdom nok rok horo lai, gari rok tokhro laio, lama kasoi bulaio, aborokno chini Jamatia bwsarokno chwng tinini hoite jottono sakhlainai chini Jamatia hodani Jamatia bwsarok omo hai jaga ma thangya, je chenai chengthwng, je painai paithwng, nwng khaiyani muchung khe nwng BJP khaidi, Tipra Motha khaidi, je hajakma jaga vote rwdi, kintu je vote chenaino vote lekha laiwi bo kwplai wngha phu, boni dol kecheng wngha phu, bo hai khe walai suglai, bulai toklai, hor rolai, gari tokrolai, lama kasolai, omo jahate ma wngya jat twi khe chwng tinini hoite chini oro kuthumjak jotto janija moyal, janija parago sakhlainai chini Jamatiani besir ongso chwrai, chwrai borok rokno jubok ba chwraini ongsono bo haigo dud rogo, bo botrokno chwng kasolaiya bagwi tini takhuk media song bai malai kokma salaimani belai belai khe hambai. Tei ang sani thangnai Jamatia simi ya, onyo dopha chwng hai somaj khai tongnai, Molsom hondi, Koloi hondi, Kaipeng hondi, jotto chwng hai dopha khai tongnai rokbo omono no samung tang khe chanai, hanai, hini khe bulai toklai wnglaiya twi jara painai ba paithwng, gonotontro je samung kaham tangnai, je hajakmani no janija vote rwnai, je kwbang kuk vote manai, bono kwplai wngnai, bono twiwi janija somaj no sakhlai lai khelai, chwrai juwan dud roknai borok rokno sakhlaiwi santi babe chini Tripura ha-o santi khe kwchang kwchang dera sonta wngya twi khe ma tonglai khe bo kaham. Omo ek number kok. Tei chini Jamatia ha hoda tak bwskango tabuk Bangla hinkhe to Phalgun, Choitro mase hinkhe chwng Jamatia ha hoda chwng Shivbari, Shiv Tripurari no bisi brwng brwng khulumo. Tei Ma Bari, Ama Tripureswari no bisi brwng brwng khulungo. Tak bwskango Choitro Bangla 3 tarigo chwng Jamatia hoda sot sot kuthungwi hajar, 1500, 2000 borok kuthungwi chwng khulumlaionai. Chini Jamatia ni logego tei onyaino dopha bo thango, tei wansa toksa jotono Jamatia bai baksa khulum rwgo. Hwnkhe Choitro 3 tarigo chwng arambo je Shivbari, Matbari, chini Gumti ama twima, bwrwima, burima twima, kosoma, bono chwng 3 tarik, 4 tarik, 5 tarik, 6 tarik, haikhe chwng khulumwi thangnai. Tei Bwishak mase Choitro ses paima dino hwnkhe chini Jamatia ha hoda twi tongmani jottoni sai mwtai kotor Baba Goria no chwng puja khaiyani chainai. Choitro paimani dino chini Baba Goria puja wngo. Tei dino Boisak puilani simi hwnkhe chwng porikroma khaio Baba Goria, chini biya gwnang Baba Goria hwnkhe je shokti tongsak, je guri masak, chwng ba 1200 poribar no twiwi mwtai porikroma khaio gurigo. Bono taklai chwng oro Killa kami kwtalo mwtai tongmani no Omorpur, Omorpur ni tei kisa purbo ongso digi chwng taklai porikroma khainai Baba Goria mwtai kotorno. Chwng Jamatia ha hoda twiwi oro jotto botrokno salaiya bagwi chwng je mwtai atai pujinai kormochari rok jotto oro kuthumjak. Takhuknwibo chini Jamatia ha hodago hajar hajar bosor romwino biya gwnang biya kwrwi hinwi mwtai mangnwi tongo Goria. Bono taklai chwng 12 bosor por por hwnkhe borok takhuknwino chwng malai rwo ta. Hwnkhe taklai chwng thik ayang Omorpur kisa purbo ongso o Sukchima kami hi tongo, Jamatia kami, aro biya kwrwi Baba Goria tongo, aro chwng kusuku biya gwnang Baba Goria no twlangwi borokno malai rwnai. Taklai 12 bosor bo purti, 12 bosor kajak, hwnkhe taklai chwng je khe khemano Baba Goria mangnwi no ma malai rwnai ta. Aswk sagwi takhuk media songbai tei waisa kiphilwi mana rwnai kok thaisa thainwi chini asol khe nangkukmani hinkhe bwskangni vote gone phoro 2 tarik March aphuru jahate hoi hoi roi roi ba walaimung, suklaimung, bulai toklai kwrwi jahate wngna twi bono jotto Tripura hani ani takhuk bukhuk jotto bongsorokno kobokmung narwgwi ang ani kok thaisa thainwi samani no media songbai ma salaimani no orono mwthak kha, khulumbai kha. Joi Baba Goria. Hambai media songno. Tini oro chwng kuthum laimani uddesyo hwnkha hwnkhe chini bwskang chini buisuni bepar twiwi je samung tanglaini bata tongmani bo twi rokno bo chwng salainai. Loge o tei bwskango bwskang 2 tarik March, aphuruni o khe chini rajyo jeta nirbachon gotwi thangmani boni pholapholbo bo chwng silainai. O pholapol siphro besirbak jate chini bisingo oroi poroi walai sulai kwrwi khe jate wnglaina twi boni bagwino chwng oroni o besirbak media songno chwng onurodh khlaio ba janogo prochar khlaibai jadi hinwi. Chwng protiti para o no, protiti kona o no chwng Jamatia ni hoda torof theke chwng yapri najak, jate kuno bwskango election ni je result no twiwi kuno rokom opritikor ghotona ghotiya na twi boni bagwi chwng yapri kwchar khe najak, ebon emonki aro jaga jodi o mana mani khlaijak tongmano maniya hwnkha hwnkhlai, porborti somoyo chwng teibo yapri kwrak khlaiwi, emonki prosason bai sano chwng sohojogita khlaiwi, jara duskriti khlainai borokno chwng majra rwnai. Omo hai khe chini thani o chwng protigyaboddo khlaijak. Hwnkhe oro jaga o besirbak kok khe bono chini thani o jat chwng khe no Jamatia chini somaj hwnkha khe no rajniti ni urde. Chwng oroni o CPM tongmano, Congress tongmano, BJP tongmano, Motha tongmano, tei onaino joto rajniti tongmani, bodol tongmani, jotono tongmano. Hai hwnphano chini thani o gonotontro jehetu tongmani ba proti 5 bosor ontor ontor oroni o gonotontro ni raida ni mote nirbachon cholai tongo, je painai pailangthwng, je prosason je kwbang manai borokno prosason chalogo, bo riti niti tongnaino. Hai hwnwi aro kwplai hwnwi kecheno toknai, bunai, omo hai le chwng Jamatia hoda songla bono le sikar khlainai ya. Haini bagwino chwng bono kasomani bagwino chwng bono khlaijak. Ar bwskango chini mwtai ataini bwskango buisu jorao chwng besibak oroni biya gwnang mwtai tongmani para kwtalo jeta tongmani kami kwtalo bono chwng Amarpur bwkhak twlangnai. Proti 12 bosor por por chini raidani mote jeta chini purbo purus rok bono palaiwi akoi thango, boni mote no chwng biya kwrwi bai biya gwnang o mwtai kainwi no chwng taklai doroson khlai rwnai mukha mukhi. Aroni o nirok borokno jotono no naiphai bai di hwnwi onurodh bo khlaiyo, ebong jara tini nirokni madhyome prochar wngwi thangwi jara nukya khorok jate naiyani sujuk mano tei bono nirok borokno teisa kaham khlaiwi awai khlai di hwnwi onurodh narwgo. Tei chini thani o kokrok narwkjaknai moto tamo hwnsinai, sajaknai rok moto oro jaga o chwng tei kwbang salai liya. Oroni o ta ani bwskango tongo ani logeni dakura, yang tongo chini gusai, guru, ani guru gusaini gusai, yang ani guru gusai, yang bo hodani advisor, omo bo advisor, ayang bo haino guru gusai, bo hai khe oroni o jara tongnai jotono kormochari sok tongbaio. Borok joto baino kok chaplaiwi akong laiwi chwng tini oro jaga o kuthum laiwi bwskangni samungno bahai khe chwng kaham khe talang lai manai, o koktwma rokno salaini bagwino chwng oro kuthum laiwi. Aswk kok sawino ang tini media bondhu rokno haino hai tei waisa.